Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, malɛ. Te luɔ̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci kɔn cäŋ ɛmɛ kɛnɛ thuak ɛmɛ ci kɔn cop kɛ mal. A liak wä gua̱ndan. Kɛ ci mɔ, kɛn kɔn wä nhiam. Dee kɔn lɔ̱ŋ kä mi tɔt. Ci lɔcdä tɛth kɔn nhial mi ŋuandiɛn. Kɛ ci yop rɛy cam mi ŋuandiɛn. Kɛ ci kam thak mɛ. Tɛn kɛɛl kɛ riet kuɛn mi ŋuandiɛn kɛ bi kam yiedu la kam nɛ kɛ diaal. Kɛ bi kɛ ci buɔth kɛ la diɛn. Kɛ ci du ci riɛl mi kuɛn. Amen. Guamɛ ci kɔn cop kɛ lesson in dhiecdiɛn. Lesson in dhiecdiɛn guamɛ, ruacɛ kɛ kui̱ do̱r. Kɛ pek in rɛwdɛ. Ci lesson in ŋuandiɛn. Ci kɔn bɛl. Mi ruac kɛ kui̱ do̱r kɛ pek in nhiam. Guamɛ ci kɔn cop kɛ do̱r kɛ pek in rɛwdɛ. Gua go̱r kɔn dee kɔn riɛn tɔ dee kɔn liŋ thi̱n. Ɛ cäŋ kɛ jäl, cäŋ kɛ jäl kɛ juɔk. La cäŋ Sunday. Tëëkɛ mi ca lar thi̱n gua. Mi go̱r dee kɔn liŋ. Tha̱a̱ny ni jɛ tha̱a̱ny ni luek in nhiamdiɛn. Kiɛ luek in nhiam. Guamɛ ŋäc kɔn rɛy cäkä. Ci Kuoth Nhial cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak. Cɛ cak kɛ ni̱n bäkɛl. Kɛ bärɔɔdiɛn cɛ cu lɔ̱ŋ. Rɛy ni̱n ta̱a̱ bäkɛl tɔ̱nä. Ci Kuoth tin cɛ cak kɛ kui̱ cäkä. Tin lurä ko bi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ ti gɔk luŋ cuɛ kɛ cak. Ti lurä kɛ raan. Mɛn mi cɛ jɔɔc i̱ cu cɛ cuɛ lat ɛmɔ, lat mi gɛn a mi gɔaa lo̱ŋ cuɛ lat. Cuɛ lat ɛmɔ, cuɛ lat. Ti rɛn mi ca nyɛl gɔaa kɛ Yop cɔk 30, yut 7, bɛth 16. Ɛn la ram mi te ni jɛn kɛ lua̱ŋ. Min ci ti ga̱a̱c kɛ naath min ci lat. Kä cɛ kɛ lat kɛ lat mi thil diw. Kä thil ram mi ŋäcɛ. Kɛn duɔ̱ɔ̱p cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ Kuoth Nhial. Riɛt ɛmɛ ca nyɛl kɛ Yop. Ca nyɛl kɛ Yop guamɛ ɣöö lät diaal. Ci Kuoth Nhial cɛ lät ɛ ga̱a̱c kɛ naath cɛ kɛ lat. Te thil ram mi dee tekɛ lua̱ŋ kɛ ŋäcdiɛn. Mɛn jɛ ram mi te lua̱ŋ kä ti diaal kɛ lɛn diɛn kɛ jɛ. Mi thil ram mi dee jɛ ŋa̱c. Kɛn tin diaal tin cak rɛy ɣɔaa. Riɛt ɛmɛ ca nyɛl kɛ Yop guamɛ. Guamɛ ci mi ci kɔn liŋ gua̱a̱ kɛ Yop. Ala tin diaal tin ca cak rɛy ɣɔaa. Tin gɛy ta̱a̱diɛn na. Kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p di lat kɛ jɛ ki duɔ̱ɔ̱p nen kɛ. Nen diɛn mɛn ta̱a̱ ti gɛy, gɔɔydiɛn gɛy na. Te diaal lukɛn diaal cakɛ kam ran. Ci Kuoth Nhial cɛ kak cɛ lat. Kak mɔ cɛ lat la mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mëë ti jɛn ti ŋuan tekɛ rɛydɛ. Ci Kuoth cɛ Adam cɛ lath rɛy kakä nɔmɔ. Cɛ lath rɛy kakä. Ruac ɛmɛ, ruac lat kɔn ɛmɛ, dee kɔn jɛ kia lat kɛ Tuk Cäkä ciök 2, bɛth 9 a wä kä 17. Jɛn ca ruac ɛmɛ lat thi̱n nɔnɔ. Cu Kuoth cu Adam cu lath rɛy kakä. Ɛnɔ. Cu lath rɛy kakä. Cu Adam cu kam jɛn diaal. Jɛn diaal tin gɔaa nindiɛn. Kä gɔaa mi̱ethdiɛn. Cu kɛ kam Adam. Cu jiath kɛl kä rɔɔdɛ. Mi te dee rɛy kakä. Ɛ jɛn cu Adam luäk ɛ jɛ mɔ bum. Ɛ jɛn cu luäk ɛ nhiamdiɛn. Mɛ wä kɔl wä ɛ kui̱dɛ mɛndä. Ɛ jɛn thop ɛ luäk ɛ nhiamdiɛn thi̱n nɔnɔ. Kɛ jɛn Tuk Cäkä ciök 2 mɔnɔ. Kɛ bɛth ɛn 16 kɛnɛ 17diɛn. Ɛ jɛn cɛ luäk ɛmɔ, cɛ lat ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Luäk ɛmɔ cɛ lat ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Jɛ luäk ɛn min ruac kɔn kui̱dɛ gua̱a̱th mɛn tɛ min la luäk ɛn nhiam. La cu Kuoth cu Adam jiök jiath ti dɛr. Cu guäär la ci bi cam. mi wi̱i̱ cam bi li̱w. Cu Kuoth cuɛ luäk ɛmɔ, cuɛ thop ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ thop ɛlɔ̱ŋ. Mɛnɛ mi tëë ruac mi cuɛ rien mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ guamɛ, cuɛ jɔɔc cɛ lat. Kä ciök, kä bɛth 15 guamɛ. Ya, cɛ lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cu Kuoth cuɛ Adam cuɛ lath rɛy kak kɛ Eden kä ɣöö bɛ kak ɛmɔ bɛ yop ɛlɔ̱ŋ. Bɛ yop. Kä cuɛ luäk ɛ bum ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cɛ jiath ɛmɔ cɛ bä guäär. Ɛn jiath ɛ te rɛy kak ɛmɔnɔ. Cuɛ go̱r ɣöö cɛ jiath ɛmɔ ca bä guäär. Mɛni mi cuɛ jɔɔc i̱ cu Adam cuɛ luäk ɛn ca bi luäkɛ, cuɛ ben ba̱ny piny. Kɛnɛ liŋ, kɛnɛ guɔ̱ɔ̱r. Ci Kuoth jiök jiath ɛmɔ mi wi̱i̱ cam bi li̱w kɛ jiath ŋäcä mi jiäk kɛnɛ mi gɔaa. Guamɛ, thiecna bä, ɛŋu dee tha̱a̱ŋ ŋäc kä ŋuani, ɛŋu dee piɛn ɔ? Ɛŋu dee Kuoth piɛn ɔ? Ɛŋu dee Kuoth piɛn na kɛ jɛ? Thiecna bä nɔnɔ. Kui̱c mɔ, min ɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk run ɔ, ŋu bi tuɔɔk muɔl kä mɔ, ŋäc Kuoth kɛɛliw. Ɛ ɣöö ŋu bi ciaŋ raan kä mɔ, mi jɔɔc ɛ ɣöö cɛ jiath mɔ, cɛ jɔɔc cɛ cam. Ɛŋu dee tuɔɔk kä jɛ mɔ run, ŋäc jɛ kɛɛliw. Ŋäc jɛ kä ɣöö bi ciaŋ jiäk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, ŋäc jɛ ɣöö bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn pen jiath mɔ kɛ jɛ. Kä ɣöö dee jɔɔc ba ram mi rɔ̱ŋ ni jɛn, kä ɣöö ci diaal cikɛ la̱t kä cak raan. Ŋäc jɛ ɣöö dee jɔɔc dee raan ɛ ba̱ny piny. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ min jɔɔc i̱ pen kɛ jiath kɛ jɛ. Mëë jɛ jɔɔc i̱ ci kɛn Adam kɛn luäk ɛmɔ kɛn ɛ bi liŋ. Cuɛ jɔɔc cɛ jiath mɔ cɛ jiath i̱ ca la̱r i̱ cu guäär min te dɛɛr i̱ kakä. Mëë cɛ ben guäär. Cu luäk i̱ ca luäk ɛ. Cu kɛn ɛ liŋ. Ci Adam jɛ cu jiɛn rɛy kakä. Cu cua jɛn jiɛn rɛy kakä. Ku cɛ luäk i̱ ca luäk ɛ. Cɛ lo̱k i̱ liŋ jɛ. Guamɛ, mi guic Kuoth kä ɣöö ca, mɛ dɔ̱ŋ thiec tha̱a̱ŋ nath ɣöö i̱ ŋu pen kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ pen kɛ tha̱a̱ŋ ŋäc kä ŋuan mɔ. Ca ciɛn ŋun kä ta̱a̱ ci tuɔɔk kä gat Israel. La ni wal kɛn ruac kɛ Kuoth. La Kuoth nɛ jɛ ruac kɛ mɔ. Bɛ ruac kɛ kɛn, bɛ kɛ jiök cuanɛ mi lɛl nɛ mɛ, ni bɛ kɛn lɛl. Bɛ kɛn lat. Ciɛ Kuoth kɛ ka̱n kä Egypt. Cɛ kɛ no̱o̱ŋ mun cɛ yac kɛ. Ɛnɔ, nɔnɔ diɛn ɛ no̱o̱ŋ kä Egypt, kɛn kä Egypt. Ca kɛ cɛŋ kɛ ciaŋ bec bec. Cu Kuoth ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mɛni mi cu kɛ woc. Rɛy can kɛ mi ti kɛn thi̱n. Cu kɛ woc. Guamɔ mi cɛ kɛ woc. Kɛn bi guic lo ci lat i̱ ca lat. Ram mi cikɛ lät kɛ mi gɔaa. Ŋot ci kɛn Kuoth ci kɛn guur. Kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. La ŋɛth kɛn kuth kɛn ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ ram min tekɛ luaŋ, ram min te ni jɛn kɛ luaŋ kiɛ diaal. Mi jakɛ jak ɣöö bɛ kɛ woc kä Egypt. Ci kɛn ŋɔ la tim, la wi̱cdɛn la ruecɛ kɛ jɛ, la kɛn a pal kuth ti gööl. Nɔmɔ la lɔc Kuɔth la a jath ɛlɔ̱ŋ. La a jath. Kɛ run ti ŋuan, kɛ run ti ŋuan, cuɛ jɔɔc ci ruec ti ŋuan, ruec diaal ti ŋuan, cukɛ ben kä Samuel. Cukɛ ben kä Samuel, cu kɛn a thiec ɣöö kɛn bikɛ rɔɔdiɛn ruac kärɔ̱. Ci ma ɣöö bikɛ ruac Kuoth. Ci ma ɣöö bi Kuoth kɛ ruac. Ci ruec in ruac Kuoth kɛ jɛ. Cɛ kɛn ci kɛn a go̱r. Kɛ tëëkɛ ti guic kɛn ti tɛth kɛ lɔcdiɛn, ti guic ɣöö guic kɛn ɣöö gɔw kɛ. Kä ci Kuoth kɛ go̱r. Ci Kuoth kɛ go̱r. Tiet Kuoth kɛ tɔ̱tɔ̱n la go̱r Kuoth dee cäŋ mɛ la kɛn wä gɛkɛ. La Kuoth a go̱r bɛ kɛ nyɔk nɔnɔ ŋot nhɔkɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛn nhɔk. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ lɛl ɣöö bikɛ tekɛ ta̱diɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ tekɛ ta̱diɛn. Kɛ Kuoth ŋäc kɔn ɣöö cɛ raan kam cɔc. Cɛ raan kam cɔc. Kɛn cikɛ cɔc ni ɣöö ci kɛn, ci Kuoth kɛ bä ruac. Bikɛ rɔɔdiɛn ruac ala kɛn. La mi ci nɔmɔ, wa nyuth kɔn ɣöö jɛn kɛn diaal te guic Kuoth kɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk run ɔ. Kɛ duɔɔp in dee jɔɔc, dee raan Kuoth dee a ba̱ny piny kɛ jɛ. Ci gat Israel ci kɛn bi mɛk ni ɣöö ci Kuoth cɛ nɛy bo̱th kiɛ cɛ nɛy bi ruac. Bi nɛy ruac kärɔ̱. Bi nɛy rɔɔda ruac kärɔɔda. Guamɔ, mɛni mëë cu Kuoth cu lɔcdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cu lɔcdɛ jiɛɛk. Cuɛ ku pal ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn ruac kärɔ̱. Kä cuɛ kɛ lat ɣöö ɛn kuäär ɛn bi ruac. Bɛ cäŋ la pɛc. Ɛnɔ, kiɛ bɛ cäŋ jiäk. Cuɛ ta̱a̱n bi ruec kɛ kuäär mɔ ciaŋ ɛn bɛ cäŋ na. Cuɛ jɔɔc cuɛ lat. Ɣöö ram mɛ bɛ cäŋ ɛn, bɛ cäŋ ɛn, kɛ cäŋ bɛ juac ɛlɔ̱ŋ. Kuɛ cuɛ jɔɔc cia ruec ɛn, mɛn jɔɔc di ruac kɛ jɛ kuɛ cia lo̱k. Ya, ram mɛ bɛ cäŋ ɛn, bɛ cäŋ ɛn, kuäär go̱r yɛn ɛmɔ. Nɔmɔ cua jɛ lɔny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ciaŋ ɛn ca lat. Ɛn ɣöö cieŋ kɛ, bi cieŋ kɛ kuäär ɛn jɔɔc go̱r kɛnɛ. Kɛ cikɛ ruec ɛn ruac Kuoth kɛ jɛ. Ci kɛn ɛ lo̱k. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn jɔɔc kulɛ cuc min cuc kɛ kɔn ɛ tɛ. Min cuc kɛ kɔn. Kä ɣöö ɛn raan cɛ luäk. Cɛ luäk, cɛ kɛn ɛ liŋ. Kä ci raan go̱r, kä ci raan cɛ go̱r bɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛ ti raan kɛ cɔcdɛ. Mi jɔc nhɔkä. Tɔtɔ, ɛn cɔc mɔ pen kɔn Kuoth. Pen kɔn wä bi kɔn jal kɛɛl Kuoth. Pen kɔn wä bi kɔn jal kɛɛl kɛ Kuoth. La luäk ɛ nhiam, ɛ ŋäc kɔn ɛ ca luäk Adam rɛy kak kɛ Eden. Ɛ jɛn ci kɔn liŋɛ. Nɛmɛ kä lesson nɛmɛ, jiök ni kɔn la luäk in nhiam, luäk in nhiamdiɛn, ŋun Kuoth rɛy kak kɛ Eden, nikɛ mëë cɛ raan cak. Cu raan cu luäk. Kɛ mɛn, kɛ ta̱a̱ dee raan cieŋ raan kɛ jɛ. Cɛ raan cu luäk kɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛ raan Kuoth. Ɛnɔ. La tin diaal tin bi jɔɔc ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäcɛ la ɛn cäŋ, ɛnɔ, nyuthɛ kä raan, kä wekɛ mi ŋi̱i̱cɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee raan, ti diaal dee raan ŋäc kɛ jɛ. Ɛnɔ, kɛ ɣöö tëë kɛɛl kɛ Adam ni cäŋ. Cuɛ luäk ɛmɔ, cuɛ cu thup rɛy kak kɛ Eden. Kɛn Adam, kɛn luäk ɛmɔ, kɛn liŋ. Ɛn mëë cu duer, cu duer cu ben di̱t. Kɛ ta̱a̱ yɛ ci Adam cɛ luäk in, ci Kuoth Nhial luäk jɛ, cɛ kɛn ɛ liŋ. Ɛ jɛn jɔɔc ɔ tɛ ko, ci kɔn luäk in tin diaal tin jɔɔc ci Kuoth Nhial luäk ɛ bɔ. Ci kɔn kɛ luäŋ kɛ lat. Kä ci kɔn kɛ liŋ. Kä ci kɔn kɛ liŋ. Mi lon ɣöö thilɛ kɔn dɛk, thilɛ kɔn dɛk kɛ Adam. Thilɛ kɔn dɛk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tin lueek kɔn. Ɛ Kuoth ɣöö nɛmɛ jiääk kɛ yɛ, nɛmɛ gɔaa kɛ yɛ. Ci kɔn luäŋ kɛ la̱t. Ci kɔn luäŋ kɛ la̱t. Ɛ jɛn tekɛ, kɛ jɛn ruac in ca lat gɔaa kä Samuel. Jɛn te ruac a lat kä Samuel, ruac mi gɛn alɔŋ. Ruac mi gɛn alɔŋ kä cäŋ ëë ci wä, kiɛ lesson ëë ci wä. Kä Samuel, Samuel nhiamdiɛn ciök 8, bɛn 4 wä 13. Ɛn ɣöö ci nath com ni kä ɣöö ci kɛn a go̱r i̱ bi Kuoth kɛ ruac. La bi kɛn te kɛɛl Kuoth. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ te kärɔɔdiɛn. La bikɛ rɔɔdiɛn ruac. La thilɛ Kuoth mi jɔɔc i̱ go̱r kɛn. Nɔmɔ ɛ buɔ̱m wi̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ buɔ̱m wi̱ny mi di̱i̱t, ci ɛ buɔ̱m wi̱ny mi tɔt. Ɛ kui̱c ɛmɔ, dee kɔn go̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn te kɛɛl kɛ Kuoth. Dee kɔn te kɛɛl kɛ Kuoth. Ruac ɛmɛ, ɛ jɛ ruac ɛn ca lat guamɛ kɛ luäk ɛn nhiam. Ɛn ɣöö bi kɔn ŋa̱c ɣöö luäk ɛn nhiam, lueek kɔn kɛ jɛ rɛy ka kɛ Eden. Jɛn lueek in nhiam mi lueek kɔn. Ɛnɔ ŋun Kuoth rɛy ka kɛ Eden. Mi lueek gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan. Cɛ ben kɛn liŋ. Kui̱c mɔ can tin diaal tin ci Kuoth kɛ lueek kɔn. Kɛ kɔc lɔcdɛ can kɔn ku bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Can jɔn ku bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ruac ɛmɛ jɛ ruac in ca lat. Jɛ ruac in ca lat kä cäŋ ɛmɛ. Guamɛ ca kɔn mi nyɔk juɔ̱ŋ ni bä rɛy bok kɛ la rɛy ŋi̱i̱c ni ti tini. Kä jɛn Sabbath School ɛmɛ wa bi kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ bi kɔn kɛ jek thi̱n. Bi kɔn jek luk ɛn luk min luk duri. Wa bi kɔn jek thi̱n luk ɛn ba dur ba luk kɛ jɛ, ba kɛ luk kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛn jur. Kɛn jur ko ŋu jur ŋu lot kɛn mɔ. Ŋu lot jur mɔ nɔ. Wa bi kɔn jek thi̱n. Kɛn luk thol kä ji̱ Israel kɛ ta̱a̱ ci kɛn Kuoth lo̱k kɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ wa ti diaal bi kɔn kɛ jek rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Mɛni lo̱k in kɛ guur ŋun tin ci Kuoth kɛ rial kɛ ɣöö bi yɛn lat. Ti diaal kɔn diaal wa bi kɔn kɛ ŋa̱c. Ɛnɔ bi kɔn kɛ jek kä jɛn lesson ɛmɛ kiɛ kä jɛn Sabbath School ɛmɛ. Kui̱c mɔ ni ci loc kɔn tɛth kɛ min ni tin ci kɔn naŋ kɛɛl. Liak tɛ Kuoth Nhial. Lɔ tɛth Kuoth Nhial kɛ min gua̱di̱n kui̱c ti kɛɛl kɔ kɛ thaŋ kɛ min tori ni kɛ naŋ tɛn. Tɛn kɛɛl kɔ. Both kɔ. Tɛn both kɔ. Cu di̱th Kuäär mi di̱i̱t. Amen.